Dice mi amiga, dice, a ver, allá, es la última, dice las monjas. Hablamos de curas y hablamos de monjas, pero las monjas no se les escapa, una muerte. Dos monjitas las estaban violando, pues. Están en plena violación, una de ellas dice, padre, perdónalo porque no sabe lo que hace. La otra dice, no sabrá el tuyo, pero el mío bien que cacha bien. Claro, lo de los negros, esos los negros en la muerte también, ¿no? Dice, un negro va al hospital, doctor, dice, estoy igual que yo, doctor, quiero que me ayude con un problema, dice. A ver, ¿qué pasa, negrito? Pasa. Doctor, estoy mal de la garganta, pe. Quiero que me ayude, pe, que me dé una receta o algo, pe. Ya, no te preocupes, negro, pasa. Ahí va, lo lleva al consultorio. A ver, negrito, desvístete. Pero doctor, yo solo, desvístete, negro. Casi calatito, ¿no? Doctor, ya. A ver, acá pasa en medio del consultorio. Ponte en 4 patas, 20 uñas. Doctor, me va a violar. Ponte nomás acá. Ya, doctor, se pone. A ver, negrito, ¿no? En medio, pum, lo mueve. Allá al costado de la ventana, negrito, al costado de la ventana. Y lo, negrito, para allá, para acá. Lo tenía para acá, para allá. Al lado de la puerta. Es el rincón, ponte, negrito. Ya, ¿sabes qué? Cámbiate. Se cambia el negro, todo. Pues ya, ¿sabes qué? Te vas a tomar un Viva Porú. Perdón, ¿no? Jarabe Vic. Y te falta con Viva Porú. Estás sano al siguiente día. Doctor, tanto para eso, doctor. No, negrito, mira, te voy a contar. Lo que pasa es que yo me compré un mueble negro en mi casa, no sabía dónde ponerlo, por eso te que me he quebrado contigo. De los negros de la muerte, pobrecito. Negro y feo peor todavía. Ya. Esta es una niña, la muerte de la niña. Ya. Una niña le dice, entra al baño su mamá. O un niño, ¿no? Igual, viceversa. Dice, y la encuentra calata la mamá. Mamá, le dice, ¿qué es lo que tienes ahí? Que la mamá te patea. Ah, no, hijito, lo que pasa es que, bueno, de niña, de joven, me metieron un hachazo, me cayó un hachazo y quedó eso. Sí, mamá, te lo dieron en plena chucha. Bueno, esta es la última. Ya para terminar, ya es unos chistecitos que me salen de vez en cuando, ya me voy a follar un poco. Este dice que era una germa, pero la pesta, la cuestión horrible, hermano, feo. Lo peor de todo, o sea, y todo el mundo decía, tu vaina pesta cebolla, qué falta. Ya no quería nada con, ¿no? Nada con matatilo, tilulá, nada. Solo si iba a la discoteca bailaba, todo chape de acá para arriba y no pasa nada. Porque como toda mujer se calienta, ¿no? Llega un momento que uno de los patas ratas, moscas, se lo lleva al telo. La germa atraca, en pleno telo, se la chapaba para acá. La germa se excitaba, ya no aguantaba, ya, y le estaba levantando el polo. Le va a bajar le abre el pantalón. No, dice, no, mi amor, no te preocupes. No, es que este cuarto apesta, no me gusta. ¿Qué apesta? Yo estoy mal de la nariz, yo he tenido un accidente acá y no huelo nada. ¿No eres de oler nada? No. Allá no, es que está traumada porque le decían que su vaina apestaba a cebolla. Ah, pero no hueles nada. No huelo nada, ¿no? Ay, ya, se suelta, pero pata para acá. Pero ¿sabes qué? Hazme la sopa, porque es la clásica, ¿no? Que la gema se echa, y el pata, media hora y la gema palteada. Oye, pero ¿estás seguro que no huele nada? No, mi amor, ¿por qué? ¿No hueles como a cebolla? No, a cebolla no, pero mis ojos están que me lloran, escucha. Bueno, si me falta algo quiero dedicarles esto. Yo soy músico, soy compositor, tengo muchos temas que he compuesto, 2 están grabados que voy a enviar con CD. Y quiero, por algo, yo tengo seudónimo de Lucho Bandera que me pusieron ahí en la DAI, un viejo, no sé, el compositor, no por ti, tío, otro viejo. No, otro viejo dice que cuando Moisés abrió el mar muerto, estaba pescando al otro lado. Hay una canción que yo mismo he creado, criolla, pero la letra, quiero darles a conocer la letra más que todo, que dice, en cuestión de la bandera del Perú, ¿no? Dice, Dios fue sabio al elegir el color de la sangre y el alma. Y si me dejas te explico con calma y verás que no puedo mentir. De la sangre rojo es su color, que con coraje un día fue derramada. Si no hay amor a tu patria no hay nada, pues hasta yo lucharía con valor. El alma es tan blanca y cualquiera no tiene un noble corazón.
ahora me das la razón, son los colores de nuestra bandera. Yo no podría cambiar el amor que le tengo a mi país, y sí que ahora me encuentro feliz, porque al Perú yo le empiezo a... no me acuerdo bien, pero bueno, algo por ahí. Yo le empiezo a cantar. Son temas que yo he creado, tengo muchos temas, de verdad, esto ha sido con mucho cariño, una chiquita, como se dice. Ya, cantar no, sé cantar, soy músico, pero no lo hago porque, como valga la redundancia, estoy mal. Y espero que les haya gustado, pues, lo poquito que puedo hacer. Muchas gracias. ¿No?